Rouz, ble, zonn, ver, rouz, ble, zonn, ver. Parmi ceux qui sont sur scène, il y a des membres du groupe ABBA qui vont interpréter leur chanson Rouz, ble, zonn, ver. Maroussia Bouverie, coordinatrice du groupe ABBA, nous parle de la fierté des enfants pour cette chanson phare des célébrations de l'indépendance. Be, ala li la, nou ankor an preparasion pou sa gran sante, pou sa gran zour la. Profite, pe kapav fer fet lindepandans dan Seint-Mars. Profite osi ki ena 50 artis lor lasenn laba ek 100 zanfan. Se pa enn zafer toulezour. E preparatif finn koumanse depi, anfet, lontan, repete dan Serge Constantin avek bann artis. Be, ou trouve la, pli tipti ena 6, 7 an. Be, li ale 18, 19. Vwala bann zanfan ki dan bann laktivite dan samdi, dan dimans, dan lasemenn, dan lekol Ravane, dan klib lektir, dan tou bann aktivite ki ABBA fer, zot la zordi. Parmi les autres artistes que nous avons rencontrés, l'on trouve Madi Madi, Big Frankie, Mister Love, Black Ayo, Tian Corentin, Ludmilla, Christian des Illois et aussi le groupe Anonyme. Wi, pou Bhojpuri Boys, se enn gran zour ki nou bizin ABBA e nou pe fer enn gran lamizik pou Lil Moris. E bon, nou bien serye, nou pe fer nou repetision ek nou pre. E mo swete ki piblik morisien pou apresie li. Yes I, savedir la nou pe manz ar li dousman, dousman avek proze Rouz, ble, zonn, ver avek lekip ABBA. Ena plizier artis ki pe kolabore e fer enn zafer mari serye. Kot nou pe dir tou dimoun pou sa le 12 mars la, seki kapav vinn fer enn tour Champ de Mars, vinn selebre zot lindepandans. 56 bann ane, papa! Ayla, mari serye, preparasion pou lindepandans. Ayla, we, be, kouma zot trouve, nou invit tou dimoun vini demin e nou selebre nou lindepandans ansam. Mwa nou dir ansam nou avanse. Parey kouma nou dir. Ayla, sakenn may likou zot kamarad, nou vini ansam. Pa bliye, met zot bann triko kouler, enn sel lepep, enn sel nasion. Wi. Wi, nou an plin preparasion pou 56em laniverser lindepandans, tou artis an plas. E mo invit tou dimoun vinn fer enn letour demin, Champ de Mars, kouma zot kone. Anou al lev nou drapo pli o ki kapav. Vwala, e preparasion pe pas siper bien. E tou bann artis, deza depi kelke zour, nou tou reyni ansam pou bann repetision. E kouma zot trouve, lasenn tou pe met an plas, lasonorizasion, limier e tou. Donk, tou pe pas bien e la nou at pou ki nou fer la reprezantasion di 12 mars. Yes, an vre dir, me mari plezir kouma dir mo la, parski sa proze la ki mo mari kontan ladan, kouma dir, bann rasanble maximum artis, sirtou tou bann artis la, se bann kamarad mem. E nou gagn lokazion la, kouma dir, pou ansam dan studio pou prepare, e la nou, kouma dir, nou vinn la, ena enn zoli podium, nou tou ansam lor podium la. E sirtou enn morso ki ABBA inn fer depi bien lontan, e gagn lokazion pou travay avek bann ABBA, sa inn fer mari plezir, sirtou akote zanfan la. E pou mwa, se enn gro plezir. Ansam, nou avanse kouma nou pe dir toultan la, kouma nou pe dir pou sa 56em aniverser la. E mwa, mo redir ankor mo plezir, se tou sa bann artis la nou ansam, e nou pe zwe, nou pe badine, nou pe riye, bien nou gagn sa lokazion la, e nou pe sant ansam, tou sa, enn zafer extraordiner. Bless. Be sa va bien intansan, kouma dir, li pe vinn sa lamas mizisien ki la la. Parski rar ariv bann zafer koumsa ki nou zwenn, e zenerasion nouvo e old school zwenn ansam. Be nou fer travay la deroule, kouma dir, pou met enn zoli lanbians. E enn felisitasion Elvis e Rozo ki'nn pran sa travay la an me. E osi nou remersie legroup ABBA ki'nn donn nou lasans pou sant morso enn bann zanfan ki finn fil pou ekrir sa text la. Be mari serye e nou fer li avek leker. Bless. Be, deza, mwa, mo extrememan fier ki mo form parti de sa proze la. E reprann sante ABBA ki enn san bien anblematik, mo panse, pou lindepandans, Rouz, ble, zonn, ver. Be, mo panse avek tou sa artis reyni ansam la, tou zenerasion konfondi, pou enn mari zoli lanbians. E osi, sa fer mari plezir reviv sa linstan mizikal avek tou mo bann koleg. We, preparasion pe deroul extra bien. Tou bann artis la pe travay dan larmoni. E li extraordiner, pa touletan ki nou gagn lokazion zwenn ansam. La, nou ena plizier zenerasion artis. Nou ena enn bann ansien e bann nouvo, sirtou bann nouvo la, se extraordiner. Be, sa pe deroul tre bien. E morso, kouma zot tou kone, se enn morso ABBA, se bann zanfan ki sant sa lontan. Bon, la nou repran li, nou retravay li, gagn lot standard, e nou tourn sant sa avek nou leker pou fet lindepandans, 56em lindepandans nou pei. E mo bien fier, mo bien tre kontan. Le programme culturel sera sans nul doute empreint de patriotisme avec le quadricolore qui flottera haut dans le ciel mauricien.